Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Sidang penonton yang dihormati sekalian, bertemu sekali lagi dalam Capsule Ramadan. Dan kita masih lagi berada dalam ibadah puasa Ramadan yang telah berlalu, minggu yang kedua, dan apa yang nak dikongsikan pada petang ini adalah bagaimana Islam mengatur umatnya supaya berjaya dalam pengurusan masa ataupun waktu. Dalam bulan Ramadan disusun, diatur kehidupan kita dalam sistematik, dalam kehidupan yang terancang. Bermula daripada seawal pagi, kita dituntut untuk sahur. Dan dalam sahur tadi ada keberkatan. Dan apabila kita bersahur, sudah tentulah kita akan dapat bangun awal. Seterusnya kita menjalani kehidupan kita, proses tuntutan, solat subuh, seterusnya amalan-amalan yang telah pun kita lakukan sepanjang bulan Ramadan. Islam memang menyarankan supaya masa ini digunakan dengan sebaik mungkin, supaya manusia memanfaatkan masa yang diberikan, tempoh 24 jam, yang semua golongan mendapat tempoh yang sama, tidak lebih dan tidak kurang. Antara itu, sepanjang bulan Ramadan kita dilatih, kita ditarbiah bagaimana kita menggunakan masa yang terbaik, masa yang tidak terabai dengan perkara-perkara yang lara, perkara-perkara yang sia-sia. Kita sering mendengar dan membaca ayat yang pendek, Suratul Asr, yang menyatakan di sana, wal asri innal insana lafi husr illa allazina amanu wa amilus solihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Demi masa, sesungguhnya manusia itu berada dalam kerugian kecuali orang yang beriman dan beramal soleh, dan mereka pula berpesan-pesan dengan kebenaran dan berpesan-pesan dengan kesabaran. Dan kita juga sering mendengar ungkapan yang mengatakan masa itu seperti pedang. Jika kamu tidak memotongnya, nescaya dia akan memotong kamu. Maka berdasarkan dalil tadi, yakni yang mengatakan manusia ini berada dalam kerugian kecuali mereka yang beriman, kecuali mereka yang beramal soleh dan juga sentiasa berpesan-pesan, berdakwah dengan perkara yang baik, dengan perkara yang benar, dan juga dengan kesabaran. Maka Ramadan telah memberikan suatu proses kehidupan yang cukup bermanfaat, yang kita gunakan setiap waktu di dalam bulan Ramadan secara yang berkualiti. Kita isi ruang masa yang ada sepanjang Ramadan dengan kita melakukan amal-amal kebaikan, dengan melakukan pelbagai amalan-amalan yang mengikut syariat Allah Subhanahu wa taala. Di waktu malamnya kita berqiyam, kita mengikut apa yang telah pun disebutkan dalam Al-Quran, dalam surah ayat Al-Isra, surah Al-Isra ayat 79 yang menyatakan, dan bangunlah dari sebahagian dari waktu malam serta kerjakanlah sembahyang tahajud padanya sebagai sembahyang tambahan bagimu. Semoga Tuhanmu membangkit dan menempatkan kamu pada hari kiamat di tempat yang terpuji. Sidang penonton yang dihormati sekalian, selama 12 bulan kita diberikan nikmat
kehidupan yang cukup banyak. Tiba masanya sebulan diperintahkan untuk kita berpuasa. Dan sepanjang sebulan inilah kita dilatih, kita diatur supaya kita ini menggunakan masa yang sebaik mungkin. Dan di sana juga diajar kepada kita supaya kita membagikan masa kita. Yang pertama, waktu untuk bermunajat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Yang kedua, waktu untuk menghitung diri kita, bermuhasabah. Dan juga waktu untuk berfikir mengenai kekuasaan dan ciptaan Allah Subhanahu Wa Taala. Dan yang akhirnya, waktu yang kita peruntukkan untuk memenuhi keperluan-keperluan kehidupan kita. Maka kita kena menggunakan masa dengan terbaik dan jangan melakukan pembaziran. Kerana pembaziran bukan saja dalam konteks harta benda, dalam konteks makanan, tetapi juga dalam konteks pembaziran waktu, pembaziran masa. Kerana masa itu adalah yang cukup berharga. Kalau kita membazirkan waktu yang ada dan kita selalu mengatakan masa tak cukup, sedangkan kita banyak melakukan pembaziran waktu, dan bila kita termasuk dalam golongan membazir ini, maka disebutkan, kadang kita telah maklum, innal mubazirin kanu ikhwanus syayatin, sesungguhnya orang yang membazir itu saudara syaitan, sedangkan syaitan itu adalah makhluk yang sangat kufur kepada Tuhan. Maka marilah kita memanfaatkan Ramadan yang masih berbaki ini dengan kita mengurus masa kita dengan baik, daripada kita waktu siang kita menahan diri daripada makan dan minum dan perkara-perkara yang membatalkan puasa. Di waktu malam kita memanfaatkan masa yang ada untuk beribadah kepada Allah Subhanahu Wa Taala, supaya menepati apa yang disebutkan, man qama Ramadanan imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dzambih. Barang siapa yang menghidupkan malam-malam Ramadan dengan penuh keimanan, dengan penuh pengharapan, maka akan diampunkan dosa-dosanya yang telah lalu. Jadi sekali itu, jumpa lagi. Sekian, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.